Hola, hola amigas, ¿cómo están? Estoy aquí intentando grabar este video. Casi no he tenido tiempo de hacer el video y ahora voy a arreglar una chimenea. Bueno, el tema es que vamos a intentar arreglar una chimenea. Antes tenía una chimenea aquí, pero la saqué para poderla reparar porque como tengo un gatito, me aruña por ahí, hace travesuras, entonces me la ha dañado un poco, pero vamos a intentar arreglarla nuevamente. Y por esa razón he tenido que pintar aquí, remover un poco, pero he tenido que secarla con ventilador donde he mojado, donde he pintado, y voy a tratar hacerla así. Entonces, como ya está seco esto, entonces voy a intentar armarla nuevamente. No he podido recoger cartones esta vez, por eso no hay cartones nuevos, pero intento hacerla con los mismos cartones anteriores y quiero porque va a ocupar el mismo espacio. Esto me ha quebrado, tengo que sacárselo porque trata de renovarla, reparar mi chimenea. Entonces ahí, quiero que quede ahí, porque quiero que quede aquí con los cuadros. ¿Sí? Es ahí, listo. Hola, hola amigas, aquí estoy de regreso nuevamente con mi video para terminar en mi chimenea. En el video anterior tengo lo que es como tenía la pared, tenía la chimenea anterior que estaba toda destruida. Entonces, para las personas que quieren nuevamente renovar su chimenea, entonces aquí está una nueva idea. Bien. Algo que sí les voy a aconsejar para quienes intentan pintar sobre el material que le dicen plumafón. Bueno, nosotros aquí en mi país le decimos plumafón, en otras partes le dicen leucopora, algo así. Pero pintar con pintura aerosol, no, porque eso quema el plumafón, quema el material. Entonces, ¿qué hacemos? Si me está agachando mucho. ¿Qué hacemos? Al pintar eso, esto se perfora, se hace hueco. Entonces, lo que hice fue empastarle con un material. Lo que le hice fue una mezcla de polvo, cemento blanco con material de empaste. ¿Para qué? Para que tenga un poco de resistencia, y también le agregué un poco de cola blanca, cola de carpintero, con el fin de que la pasta no se seque y se quiebre. Entonces tuve que aplicar sobre esto. La parte de acá no, porque estaba con cartón, pero esta parte sí. Lo mismo esta parte, como ven, me tocó ponerle pasta las dos partes, y también parte de esto rellenar con la misma pasta. El hecho es de que para terminar mi chimenea tengo los siguientes materiales. Para no estar rellenando con más pasta y pintando sobre eso, entonces opté por un cartoncito de esto. Se trata de que también tenemos que reciclar. Cualquier material que sea servible, útil para reutilizarlo, lo podemos hacer. Por ejemplo, estas cajitas donde vienen los aros, podemos reutilizarlas. Como yo lo he hecho, he forrado con una cartulina blanca, ¿sí? Ya que tenía guardada por ahí, no la estaba utilizando y trato de reutilizarla, colocando
está aquí. Por lo pronto solamente voy a indicar lo que voy a poner, lo que voy a utilizar, porque aún me falta bastante y no creo tenga suficiente tiempo para poder grabar. Entonces lo que voy a utilizar es esto, ¿sí? Para cubrir parte del fondo, agregando una tira de foamy blanco. Es lo que voy a poner aquí para cubrir esta parte que queda en descubierto. Listo. Esta sí. Ahora, para poder hacer la mesita de la chimenea, tenía unas tiras de este material que aún están con las cintas adhesivas, aún están cubiertas, pero no le he sacado porque no las voy a utilizar en nada y solamente las voy a poner aquí. Es lo que voy a hacer, a poner esta para sentar la mesita. Ahora, en esta parte, para complementar, tengo esto de aquí, que es una caja, la caja de un piano de mi nieta, que luego se la devuelvo en esta forma. Verás que continúa, ¿no? Ahora, tengo estos palitos que eran de unos taburetes. Todo lo que podemos reutilizar, todo lo que podemos reciclar, lo hacemos. Yo estaba a punto de botarlos, de quemarlos, pero dije, me puse a pensar, voy a arreglar la chimenea y les voy a dar un uso. Entonces, como están un poco pequeños, opté por agregarles tubos, de los tubos de papel higiénico. Los he cortado para ponerlos, ceñirlos a la medida de los palitos. Entonces, para poner así, de esta manera, quiero darle un toque diferente porque tenía otro modelo de mi chimenea. Y para alcanzar aquí los taquitos, esto es foamy, plumafón con unas tablitas de madera, ¿sí? Cubiertas con melamina. Para darle el alcance, opté por poner esto así. Darle estos taquitos, los forré con una cinta que tenía, una cinta brillante, para darle un poquito de elegancia, que queden más bonitos. Entonces, esto quedaría así. De esta manera. Ahora, para cubrir aquí esto, al parecer esto igual va a quedar una huella aquí, una seña. No se puede unir todo porque tendría que agregar algo. Pero para cubrir esto, entonces decidí utilizar este pedazo de vidrio que era de una mesita. Solamente estoy mostrando cómo quiero que quede mi chimenea. Entonces, ¿qué voy a hacer? A cubrir con un vidrio, con este vidrio, reafirmando aquí. Entonces, queda así, ahí de esta manera.
Así es. Para que quede así, cubierto. En donde aquí irá una lucecita que simule la candela de la chimenea. Eso ya luego lo pongo. Y aquí, para darle la forma, he cortado un pedazo de plumafón, dándole una forma de arco, porque quiero que quede de esta manera. Quiero que quede de esta manera. Así. Ahora, de esta forma es como va a quedar mi chimenea. Así. Y aquí quiero agregarle, porque esto no va pintado, esto ya después esto solamente será para durante la temporada de Navidad y después lo sacaré para devolvérselo a mi nieta. Y aquí voy a agregar algo, voy a agregar para tapar la pintura, para tapar el cartón, la figura del cartón quedará así, de esta manera. Esto es, y agregar esta es así, amigos, como quiero que quede mi chimenea. Bueno, esto después tocará de arreglar. Pásame Este es opcional. Si ustedes desean poner por más tiempo, quieren dejarlo permanente, quizás pueden pintarlo o pueden agregar otra cosa aquí, la caja hecha de otros cartones, como ustedes deseen. Pero yo, como ya dije, voy a hacer otra cosa aquí, después lo quitaré porque tiene que regresar a su dueño. Entonces, he decidido forrarlo así de esta manera y luego adornarlo. Recuerden, amigas, que esto es temporal. Este es un trencito hecho por mí mismo, en donde voy a adornarlo de esta manera. Este es el trencito que he subido en otros videos. Claro, hice dos, uno ya vendí y este pues me toca entregarlo, pero si deseo lo puedo poner hasta mientras, poner cualquier otro adorno y acompañado de otros adornos. Es como va mi chimenea. Espero que les haya gustado este video, espero que me den un like. Quien quiera suscribirse a mi canal, hágalo. Estoy dispuesta a recibir críticas, consejos, lo que ustedes quieran. Ha sido un gusto presentarles mi trabajo. Que estén bien. Un beso a todos. No confíes en la una.